Исади Вичин тилмизриз лагьана: Са инсандихъ девлет авай. Адахъни кӀвалин кӀвалахар идара ийизвайди авай. Ада кӀвалин эмени вара-зара ийизва лугьуз, са ни ятӀани и девлет авайдаз хабарнай. Девлет авайда адаз эверна лагьана: „Заз вакай къвезвайбур вуч ванери? Жуван кӀвалахдин гьахъ-гьисаб авуна, зи патав гъваш. За вун къуллугъдилай алудзава“. КӀвалин йикъан кьилел алайдани вичи вичикди лагьана: „Гила за вуч ийида? Зи агъади зун къуллугъдилай алудзава. Залан кӀвалахдихъ галаз зун кьунвач. Це лугьуз физни заз регъуьда. КӀвалахдилай алудайла, масадбуру зун чпин кӀвалера кьабулун патал за вуч ийида? Агьа, заз чир хьана“. Ада вичин агъадин буржар алайбуруз са-садаз кьилди-кьилди эвериз хьана. „Вал зи агъадин гьикьван бурж ала?“ — сад лагьайдавай хабар кьуна. „ЧӀемдин 100 бат алама, — жаваб гана ада. — Жуван буржунин куьгьне чар къахчуна, тадиз 50 уьлчме лагьай цӀийи чар кхьихь“, — лагьана кӀвалин йикъан кьилел алайда. Ахпа муькуьдаз эверна лагьана: „Вал гьикьван бурж ала?“ „10 000 укӀур къуьл, — жаваб гана ада. Адазни лагьана: „Жуван буржунин куьгьне чар къахчуна, 8000 лагьана цӀийиди кхьихь“. Агъади, крар бажарагъ гваз авуна лугьуз, кӀвалин йикъан кьилел алай ламатдин тариф авуна. РикӀивайни, Аллагьдин экуьнин веледри чпин крарай кьил акъудзавайдалай, и дуьньядин инсанри а крарай кьил акьул гваз акъудзава. За квез лугьузва: и гьахъ авачир дуьньяда кӀватӀай девлетрин куьмекдалди куьне квез дустар жагъура. Куьне гьакӀ ийиз хьайитӀа, пул виляй аватайла, куьн хушвилелди даим дуьньядин кӀвалера кьабулда. ГъвечӀи карда вафалу тирди чӀехи крарани вафалу жеда. ГъвечӀи карда вафалу туширди чӀехи крарани вафалу жедач. Квел чилин девлетар ихтибариз жезвачтӀа, халисан девлетар квел ни ихтибарда? Квевай чарадан девлет намус гваз хуьз хьаначтӀа, куь девлет квез ни гуда? Гьич са нуькердивайни кьве агъадиз къуллугъ ийиз жедач. Абурукай сад кӀан хьайитӀа, муькуьди дакӀан жеда. Садаз вафалувал хвейитӀа, муькуьдаз жедач. Аллагьдизни пулуниз квевай сад хьиз къуллугъ ийиз жедач.